everyone, how you doing today? Welcome to Gigi Lao's Kitchen. Today I'm going to show you how to make Aw-Larm. Aw-Larm is เป็นอาหารหลวงพระบางเนาะ I'm going to do the beef flavor today and let's take a look at ingredient together, okay? Okay, Aw-Larm, they have a son of vegetable. It's different from all, okay? So just try to pay attention to that. What they use is original. I hope it's original, but this is original. Okay, what they have here: pea eggplant, shallot, long bean, lemongrass, galangal, fresh chili, spring onion, baby dill. What we have here, I have a beef feet that boil until it's nice and soft, soak rice, fish sauce, chicken flavor, salt, padek, and wood ear mushroom. Ingredient I have here, I picked the beef raw flank for my dish today. Okay, first of all, I'm gonna go ahead and boil the beef, okay? And you're gonna use the lemongrass and okay, galangal, and of course, I say Aw-Larm. You have to have the word they call in Laos, they call sakai, but in America we don't have it, okay? We call like trimon. Anyway, so that's what the picture I can get for you guys. Basically, it's look like this, but it's the wire to the tree, and then they cut out. And they're gonna have like they cut it out and they're very spicy, almost like pepper. If you like to, you can research for that, okay? But since we don't have, we're gonna go ahead and use galangal, okay? Like that. When you use galangal, you wanna use a little bit more because you can get the spicy from galangal also, okay? That's why I use extra more, just like that.ส่วนประกอบตัวนี้มีมะเขือมะทั่วมะแข้งชอเลตเนาะหอมแดงมะเพ็ดต้มรวมกัน Okay, all these ingredient here, guys, you wanna boil them together, okay?
to put together, and you see I smooch all the, eggplant, pea eggplant, everything together like that, and then we have all this stuff ready. And now the meat is already nice, tender, nice and soft already. That's how I want it. And I'm gonna go ahead and put wood ear mushroom, beef feet, fish sauce, chicken flavor, Padek. I'm gonna put like half first. I don't want to overpower, but you always can add some more later, but you cannot take it off. Now let the mushroom completely cook.หลังจากใส่มาทุกอย่างแล้วก็ซิมเบิ้งเนาะ after you put everything just taste it, okay? อ่อนปลาแดกน้อยหนึ่งคิสซี่perfect รสแบบนี้นะมากินข้าวน้ำกัน Okay guys this is called Orr-Larm okay Orr-Larm เป็นอาหารเมืองหลวงแซ่บโอเคลองเฮ็ดเบิ่งเด้อผู้ใดมีคอมเมนต์สเปเชียลให้เมืองหลวงพระบางเนาะเพิ่นเฮ็ดแซ่บคันแม่นขาดเขินอันใดหั่นนะ
คำมันมาหาหรือว่าอยากแชร์เลยสักพีของเจ้าก็ได้เด้เฮ้ยอมฟังเนาะ สีมึงของข่อยว่ามีสิบแรกหรอแซ่บแบบชอบเลี้ยงก็ได้เป็นเมืองหลวงพระบางก็ลองกินเด้อขาดแนวเดียวเนาะตะไคร้ทรงไม่ค่อยแดงหอมหอมมาแข้งอีกเด้Okay. Well guys, thank you for watching. This is very good dish, okay? You know เมืองหลวงพระบาง is มรดกโลกของประเทศลาวบ่แม่นว่ามรดกโลกของประเทศลาวแม้แต่กระทั่งอาหารก็คือกันกับมรดกของเขาแซ่บอีหลีแซ่บแท้แซ่บว่าแต่ว่าขน้อยขาดอย่างเดียวสกายเนาะเคยกินตั้งแต่อายุ9 ปีบัดมาไม่กล้าบ่เคยกินเลยแล้วเว้ากับแม่ว่าสิเฮ็ดดิชตัวนี้เฮ็ดอาหารอย่างนี้นะแม่ก็เลยแนะนำมาว่าลูกเอาใส่ถาดก็ได้เพราะว่าเฮาบ่มีสกายก็ออกมาหอมแซ่บกันนะ Okay guys, this is really good dish. I see you guys next time, okay? If you like my video, right here, hit like, okay, and share and subscribe. I see you guys next time, okay? Bye. ลาก่อน Bye bye. กินต่อ